Abe, adi soni matua muna malo nami, tinawag tiyo binatu panguatan, bedamang masih tiyo les padu matu hasatan. Pasti ke ulat tak sesuai ada waktu nganek sahat masuk mak kesatuan situ urus namora penangian masuk mamuseng kesatuan situ urus siboras parti bahuan dohot kesatuan ni patabor rapat masuk mana tului mempersingkat waktu situ urus namora penangian situ urus parti bahuan siboras dohot patabor rapat masuk mana tului. Tuhita kesatuan Nisitorus Parti Pahlawan Siboras 2. Dihita selalu na kesatuan Nisitorus nomor penangnya. Akan nahu partusi asa tapasahat. Disok kita. Kesatuan Nisitorus Siboras 2 Parti Pahlawan. Olo. Baru asa masuk kita. Patabor. Kesatuan ni Tapor. Narong di Siboras Romahita. Jadi buti mata baik. Nama Ranggi Boru. Situ harus nomor penangian di son. Di son Mahita. Situ harus di situ harus Siboras sudah di son. Di san. Oke. Ngabe, situ harus nomor penangian. Situ harus parti bahuan Siboras baru Patabor. Oke, ngabe, ngabe, tema upasan tema berjolo, tuh sih mah, undang sedih dulu, senod do sedih do, kalau mau maban masih, tema, dia sebenarnya laku mangan, isok kita, neng roaka dong atu buta, di son, isok kita sudah di son, ison, sudah nasa suhut, di son. Jadi tersongono di hita nama dunga tubuh ate. Hita selalu nomor kesitur. Rabu lo di hutan hita na Papua no dangi. Saya no kuta perhoba segala macam batur Roma hita la Papua ate. Dangi. Hita sudi nomor kesiturus. Sudi. Nasa marga siturus oke. Like ya bos, like, subscribe ya bos. Ya bang Anda cintaku, like, subscribe ya bos. Komen ya bos. Bikin komentarnya ya bos. Like, subscribe ya bos. Jadi makatama ita sut nami. Gabe. Molate perjulu tarokot tomata parengkap basay. Siya tapak tilalahod doa sinarok kolonga namang iring-iring kita sa katik kena salpu sa hatto rodi sa darion. Dison rorohami dong muna sa kesatuan siapo arisan ni oputa namora panangyan. Jadi si doron nami dohonok kudo hatak ko sa otik tuang kikon. Molo ang kikon do memang termasuk naburjo don do madho ti arisan do di perapoton. Jadi si dohonok ko tuamu berregar dang naholak kamu kehilangan kami pe kesatuan namora panangyan kehilangan ma sada ama. Mau rumah sada anggota ni kesatuan ni namora panangyan sada ama. Jadi di bawah ini ba si dohonok ko tuamu regar ba nakpesongan ni hararo nami manak sopiga pe hami ba las marohamu na namang sesuai dengan muna tu hami rohami mengadopi kok dojo muna. Jadi bolo lison adongko yang karanda serta ima berupa tapapungu maun berupa julu-julu 50.000 per kakak. Jadi bolo anon di patorok pengurus manon manang naksadia naksahat. Jadi sidol nami tuha muna ba halasok kamumay jala pakai hamumay
to kana marguna mangurus parsari metuan yang iko. Songoni bajo hatapan doa jo siak kesuatu ni nomor apa nanya. Pasatame itu baru name lah pasatau manon babuah hamuman na sude na dok kadir. Jadi mau lihat mah di tuata mau lihat di pungata di son inang bau sian arisan namora panangian na do kami kehilangan. Jadi songon dus nirohatai ima anggota ni seterus namora panangian 25 kakak mahita. Jadi si etul pak kakak 25 manon si jalom muna 1.650 ngadi sope sudi di pasatai manon tuhamuna anggi ama pakai munai di parsari matuan ni layon asanggiat boy songon namang rupiah muna di na di ulota di Bagasadrion songon ini masih kami storus namora panangyan pinasama se tu arisan ni storus siboras. Ayo rakunian penasihat ma. Jadi Dusrata. Melihat kadok tuamat tarebata. Nama ngalep pertikit do betu hita kanuk mersada-sada digok matanereon. Disorro kami mangado pigok kejuju muna. Siak kesatuan si turus si boros 2 parti bahwa do boru. Ima apalari pertuan ni Opu Daud Naburjon sesuai do anggaran ni kesatuan tak ima natabaen salitar poras alai nunga gabe takat tibei dot heveng marasam 20.000 ia jumlah ni hita saplon kakak moro mahamu tulu kakak gabe 10 tulu kakak berarti 200 onop puluh balga manang gelek pei natak pasa ni kesatuan tuhamuna nauk syadus nirohat tadoi anggiap masu amat tarebata mulu natu gula piatong di baik kamu saya itu tongki nama akadalan ni pasamotan mulu masisira pe tutanggo nama akadalan ni rejeki di hamuna nunga moru bilangan ni kesatuan ni Sitorus baru boros 2 khususnya bilangan ni Sitorus umumna selamat jalan madibana saya di jalo amat tarebata amat tong ibana di lebungna sidohonon nami tuhamu boru regar manang opudok boru unang ma papikir hu tu parborhat ni opudok dolion mulai ibana nunga sonang be nunga ditinggal hon ibana sudah permasalahan dunia istirahat panjang imana kami akta saya dia itu hatta mai banat tok tulapungna si pikir honomu akapo paran mina matong asabui pai huti tomu satu nasarum matua laos songoni manang diboru nami diborutta nasomar hasohotan saya dipaturu tu hatta ma di bana siroka nitot dina asa adong donganna sapanganan masih sukunan di rumah tanggana tujulan nareon jadi sidohonon nami tu hamuna sosiak kesatuan ni sitorus boru si boros 2 dok pertibahoan bisa lehut akka hata panggaibe perhorasa pasu-pasu napi nasa ni akka amat taraja raja ni tulang raja ni hula-hula seturu satu kijang asa apu hamu mayatong hot martongani jabu asa sasa ni soluma satu boten ni tigaras patarot taman non opuda dolion tuingana persatok kinani luhuk mahita gabean hut horas jala diramoti Tuhan songonima siak kesatuan ni situr si boros 2 tu sima paliator jadi songonima
Dia muburu nami dot bere nami tu somah muna. Walau. Perjulus sehali buah ita amang buru. Si saya dah hata maita. Jangan adu spero hata teh. Saya ada silop bagadung dua silop pabuli. Mulu tuk saya ada peman dokok katata. Sudi pada pota nulia teh. Mulai teh mak. Jadi songonima naburu ima di bok nyarion roh kami arisan di Patapor ima siala nong marusung ngolu ima amang buron alan itu tuh berek kami di bagas sadarion lapatarot tama amang burukon tuingana pasatok kinani buberek kami tuh diulaun sadarion tung aselas rohanami saluhut akan atorop dangarong na marungut-ungut pos dorohanami dipudian nemang boruon makorhon akka hinauli manang las ni roha maon tujuh tupudian niari nuk tataruhon amang boruon ami na boru molohami sian punguan ni Patapor nadong di Siborason sangat merasa kehilangan do kami di perlawan ni amang buron bolo binereng do sian hormat ni amang burukon tu kami suaksoni dia kamar pariban tung maselas roha tak kea binegi hatanion manang nabisik dihita aka arisan ni manurung alani na boru pos dorohanami asa memehonommu haduan tuak kapilok parmon asa ditadda akka tulanga asalam ro akka pasu-pasu tujulan nyarion nian dang nadong binereng manang tarsongod dia pe nagutik na selilingon alai lam memehom ma unang nunglao amang buru namion dang ditaddaho halahok kaduan hami akka tulanga jadi amang naboru alani asa dapat matutu dohonon so katanya tua tu naboruku di son asa ador hatiti main na naboru tu ador haduka main na naboru tu ador hatiti tugu-tugu ni lupu asa penggeng maho naboru sa penggeng maho naboru sarma tua sa tu namar nini sa tu namar nono suak songoni madi hamuna akka pinopari amang buruon asa dohonon ma so katanya tua-tua asa balgain na batu ni rumah ubalgado batu ni sopo nungagabe sari matua amang buru namion mangihuk mamung gabian akan oposo tersongon hatani na tua-tua mamusehu boto hamido bilang-bilang ni amang buru namion adong dope akan sudah putar rokap asang giat matutu makirap sian na daw majo sian na zonok asa dapat matutu si rokap ni todim Dodo Setiawan, Oros leku, salam kenal leku, sehat selalu, menjual leku. Adong dison na boru na tapatupa, siya dusni fakta. Ima songon gati ni. Jangan lupa like. Naturut dong kami berbunga cita. Dodo Setiawan leku, jangan lupa like, subscribe leku. Ala ini orang buat naburku, soksoni kamu saluhna. Akka hasuhuton, pos dorohanami, ia otik peon, dak pola tinggal honon, gudang pe dak pola sipuzion. Alai berkamu mah di haroronami, saluhut hamuna akka yang nakoni amang buru namion pinoparna. Asa tujuan nyarion, manggogo maka pasu-pasu maon do akka parsauran di ita saluhna. Jadi songonima tutu hata nabui terbain nami apalitikyon las marohan ni galaging muna las marohan itu di muna moliate ma butima pinasahak ma muse jadi buah hami ma majalo sada marohat tate jadi songonima di hamu amak permusik nami ala rodo nama hami saluhutna kesatuan baik damang ma godang naho partusi
Mulate matutu perjulu sahalit tadok tutuhani alana naing siptul nama ulauta madok mulate dohami tu bapa nami aka arisan dok kesatuan i pangurupan muna mulai namar sai bapaon satu tikion idungani hamu dohami terlumowi totong madok melati itu tulang nami kesatuan manurung totong doi parokok kamu hami mulai namar sai satu tikion songo dia bapak nami jadi arok doroh aku keluarga nami sudi unang bosak kamu pamer kami membantu kami arok roh aku satu lao manaro bapa namion tu peringanan pastokinan totong mawangido kami pangurupan dihamu bapa nami do tulang nami molati gurang madihamu tuhatta membalosi sudi molate gabi mak pinasama musik tu harisan olo Jadi songonima teh wahita. Jadi sadata maita teh. Jadi songonima dihamu pun hasuton. Di tikiot tutu nunga pasat tami be tersongon dia mana boy si palas rohanami. Alani tutu tujuan nyarion. Asa dohono masuk kata ni tua. Asa pinati main na hujur di tongan tapian. Menaktu dia pe hamu saluhuna aka geleng ni pinopar ni na tutuon. Saya dapat maka lucu-lucu dengan pasarotan. hebat itu Saat di Solo, saat mantepotkan di tiga ras, nunga sahat amang bor di ulau sadarion di amang boron, saat matu panggabean, saat matu parhoras. hebat itu Songonima hatas jak kami, mulate. ujungi hauma Jadi songonima amang pargosi. Baik damang ma, god mulai, las padomu matu asa. Las padomu matu asa kani. jadi patikianon upasa taima tu parhaladu kepala desa huta kongsi parhobas sude panabak dohot hobar jabu rapat masuk mamu kena batuan nami sesuai dengan waktu Gurau kamu sing parhaladu kepala desa huta Olo Parhalado kepala desa huta kongsi parhobas sude panabak hobar jabu linmas dohot aka ale-ale rapat masuk mamu sude Roma hita tuson nagin orang yang sutota kongsi parhalado parhobas limbas sudah nani korani masuk toto. Parhalado kepala desa huta kongsi parhobas sude hobar jabu ale-ale dohot linmas Masodo panabagi panabak kenin. Sada dua tul opat lima enam itu waris. Sia jurusan amani amana PK. Wei, halo, sia jurusan. Unga isok kita suhut dison. Neng masuk ama kerajaan di Parhubas isok kita sudah son. Isok kita sudah son. Api nasa matu amuna nama tuan nami. Buah adang menak ko besi baru ko pe. Songo diru besi. Abo Yaman. Abo Yaman.
Jadi do semarwata nakiningan setiap kontingen mulubunya dari Risma Hitam Dokata siap perhalado pemerintah setempat sian huta perhobas dohut kongsi buah makirat limas ale-ale baru tapos ada mah gak bisa lah oras anak-anak aja mau pak irok kondak kiningan tuh dia gak lewat bisa mau bat oh itu jadi mulai pak pakai sini berkegiatan dan non mati jadi songonima di amusu nami marga Sitorus lunga di sok kami nuaing dengan sahuta dok. Like ya bos, yang lagi menonton like ya bos, ya cintaku ya bos, like ya bos, subscribe ya bos. Suhut mulut. Yang lagi menonton live ya live ya bos. Yang menonton live, subscribe, like ya bos. Sia jurusan, sia kontingennya sia. Wah siap be. Bah ngabe? Unga? Yang ngabe? Ngabe? Pay Mei isang may ta aratusan may ta pay Mei. Aratusan may ta aratusan. Oke. Oi, halo. My friend, aratusan may ta. Sabil memang mersip-sip. Ah, malati mak raja nami, raja ni huda. Uruti amo amang. Ngabe nga. Agak tujuh lo kita, asa tabigi tujuh lo tusan. Agak maju lo, asa tabigi hatana. Oke. Sip. Nga perlu jauh nak kena metuat tau. Gabe mak raja ni hutan nami. Jadi mau lihat mak itu hatta para sirohai. Asirohan itu Tuhan dipatihar ro ari sedarion diulota di praborhat ni damang na sarimatuon tiur-tiuro saluhukna demak sudiak kaulota di sedarion so ni konstitutua itu dohonon nami silam lamuru inna tu silam lam aktoba nami perang marungutugut na magudak pesudido marlas ni ro Betul. siak kami dong asahuta nung atakas di boto hamu suhut nami pengorbanan ni kami huta ya usun ni opudauton mulai siya na di boto kami marujung goluna bersiadu do kami mangaliw na saroho do pikiran lahu pa dimuton do asahuta nami on lumubi ina nami na mabaluon ang giat tahe unang gabi matukihu mapil itu pikiran na siya naroha nami toktong doro kami sa naman ni Roy inakta na mabaluon pos doro nami di hoinang buru regar opudau buru Panginoon namin inak to unang mahatsido tutu na marsirang na sinirang yahamate lari pusturuhan namin ala na maragaman uwi na dyan na martuhan yung masunigo ng hata-hata-hulabon di manak katogdong sa lotohin na mga muda yung galikop penon kamu galikop kita yun pusturuhan namin sa mga sahutan muna katogdong na di bataro mga bulabon jadi sa manimanan ko siya sarikat namin Kali ko bisa tayo na ba alam kesempatan di pengurus nak kiningan lahu bertumbuh tani waktu berguli-gulian di kedua-duaan rolo kami di Cina au pasahatan soal di berguli-gulian na personal mahaka siya kongsi doon siya na dito di huta pasatan na to siya ba dito oh pengurus di huta Ulat teman duduk di kuota, untuk arbomikon, tuan nomor kotimuan, jadi kami dan pengurus saudara serta kota. Jadi ada bisa pengurus dengan konsultan, dinas ya, anggaran dasar pemerintah. Penting susah dia biar bermakmum di alam kubur bukan di dalam lain tu. Jadi dalam pula lain anggaran dasar. Jadi waktu itu kita satu nanti kan
Jadi semua di Nagrata yang bertugas mau Siap yang dipanggil bulan mulut dan mudo mengasungkan Stina kita loh harga di situ pun hanya ada satu petang dan menurut met ina bulu cio namukan bulu bagak dosi dokigo kalai saat mahal taruni saat pasuk-pasuk karena udah bangun pilihan keadaan pas di merasa kan balado atau kemudian pas tema di Bogor namanya di kami sudah kami di Sulawesi Indonesia dimana di sana bermuding di yang bawa sari metong jadi kemarin pinakar di yang bawa tak pernah kurang pinakar si Rona ingat kemudian apa hata boleh kata dua toker nang binasan di tulang muna jadi kopi susah dia punya anak di seorang warga khususnya pembunuh bangun kami anak mau saya di anak jadi aturan saran berbisa dan bawaan tinggal masalah seluruh bulu setiap jom ada yang kami kepala desa di mana sebagian yang statistik kedudukan salah satu buah kami Jadi anak orang punya markas besar nilai emas, tidak salah satu nilai emas. Saudara mami saya dari jadi itu kejadian Perbuatan sa poso. Ano ison? Ay susulonggo. Saya kata mah, jadi asal kamu saya itu Benar tak? sampai jadi saudara proses kami nang terpubliso di masjid pertigaan dari golongan yang begitu nak kenyang kembali hadir kami di naruh hubungan nasib hubungan ibarat kami mengurus kamu atas semua lima satu kami itu kamu bah dong kami kursi dua tuai masih bapak mulai di rumah Soli pena sa bubu na to terbaik kami mengurus kamu satu kami sama keberagaman nama gogi pasukan Betul. Sulma satu kiri aku sahabat tama udah itu nang bertabur di tibu saluh nama aku berperan saur jalan kalian Betul. so ini masih kami usahakan batu aku Kami pak dia mau nambah tuan di hutan kami. Raja nami nambah tuan di hutan. Di partikianon takas doh berek kami semua dia pengedua muna. Lukon ubari tahu kami nang menuju ngodu dan mamu. Rono kamu mengalubah kami mulai senok kebarihan satu partikianon. Didek kamu dulu satu orang di gugumu doh pikiran menganero di roy habis seluhutna. Karena terlalu kami ulah satu partikianon. Boleh nak diteroy kamu hamil aja nabi nama Tuhan hutang kami. Jadi partikian itu subuh itu. Kubalos kami seluhut nak kahalo jam munai. Siang nama kubasi seluhut nak. Di mana terdapat Saudi koni. Mulai saya nama korapot satu partikian no. Satu raja ni raja ni hutang. Tuhan tambah nama bersoli seluhut nak. Bola dong kebenar raja ni hutang di jangan malateo. Temui pasang nami dohamu. Ada di partikianon toko di berek kami di zona tamunai
silalam urut-urut silalam toba nama dua be tangong na urut nama godang do sa namenek sudido gabe marlas ni roha takas dober kami sa luhut na Dialani sa Tuhan na matutong napasadakon roha muna sa luhut na tandong mobil bay na masyarikat asal lang serikat mon nga di paso-paso ni Marta de Bata. So ni patong nang diha muna parkalado nami mulai sa namamuka sa tunama na paujud ko tong do di bay mamuhan sa patikyanon marati ko dang madihamu akay na sa Tuhan tama na manabay bisog diha muna na manabay hikmat diha na nalaw malayani garasyon ni Tuhan ta naksoli daw pamarenta desa takas duberek kami yang pamarenta desa nami tikos do tutu balu na tikyanon amat do sa luhut na di lokasi ta sa luhut na yung anak di perjuangan muna di inang dialani mulati ko dang madihamu Tuhan tama masuk-masuk tan lumobi may di pasukan limas nami duberek kada kilo dyan do mama mga atur-atur akan naligtas ate alani kemacetan mulati ko dang madihamu mama jadi sa Tuhan tama na marin hibasok diha muna naksoni dong ang kaalihan sa loob na uber kami dong katungurban na munay sa sahat matutu agka sa danirohan sa loob na diyak ka na marari-ari di sa loob na tu agka paghubas na poso na magodang dangboy terbalos sa mibe kalau dyan munay tuhat tama na babalaso di sa loob na jadi digit dyan sa loob na son hatang malagyan nami rodo kami laman na roto kamang radyan bulutuk besok dia nunggu terpatu bah kami patikyan no madukung malaki Tuhan mo radyan nami udang ma nani ni tangan nami berek kamu alay berek kamu maliharoro nami di patikyan no sangka doha mo na di kami sa luhut na jada tutudo akan palutulong munay mabay kami di patikyan no buyulog kaya mulong namin dialani asa mga radibe mo bulutu sa kundi ba na nabot terpasahan kami las maruha muna las maruha ni naktor di muna parpusik namin namalo namin asal sopa-sopa kami dyan ang matuan ni hutang kami nung alo dyan biwit ito na sidak doon sa luhut na akan na umandiyang na hutak kami batikyan no maborkata mo kami mang dokondang na upatu sigari na riburi ba na riburi asa ribur pilit manat tabunay
Jadi tersong lima di hamuna salunan batuan autonomi. Tungso sadia bena terpaksa hatami. Oh betul. Jadi rok sautik na kaninga Panginoon niya ka dengan sambuta asa Zulu. Pasok kami jo udah memburion namion alam kami do perdongan do pasaron yo na sarilingon. So ni manya Panginoon nami do ano sustum. Jadi so ni mama perkuat kusi. Ano lang berhusik naman ang namion na tujon. Baik damang ma kota kusi-kusi bi. Wala ate. Sar. Jadi sama ni mga mo na matuwa namin sa luhut na akan naman kaluyan nila talagang kaliyanan. Kung itong peso mo ni naman terpatupahami songon dala naman ako managatuwa muna asa to ko na matuwa madun naman sa titipan natin pa unong balas na rumah opik susadia karaja namin na matuwa ni utah nasa luhut na kanatuwa na yung tupahami amat tadi batawa na manggoy sa luhut na paso-paso na matuwa saya buat sekolah tabang usungi oh, baik macam dia beri baik. Lem macam lem. Orang berubah tu ada gudang kau. Aduh, baik. Pasal macam tu perhalado. Bukan masuk. Iya. Perhalado. Sada. Perhalado. Tolek kamu, nak bantu si. Ngabe perhalado. Kepala desa. Ngabe Huda. Aiso. Ngabe kongsi. Barho Basudi. Kongsi isok mo ba?
Konstitusi Parhobasudi pergi ke Sokorai Parhobasudi Ngabel Panabak Hilo, panabak. Panabak Obarjabu tu Limas Ale Nabi ate sa hula nila begamu Perhaladu kepada desa Huda kongsi Lang gabi. tuson nya kongsi pada Muhammad tu si kongsi pada Muhammad kongsi Pengabe masabe kongsi Parhobasudi Panabak Obarjabu Linmas Obarjabu Oke ngapain Obarjabu ale ngabe berarti ngabe sudah di oke bisa dipena susah bisa dipena sadong minum terbabobe mato unang gabi Sudi. ngabe kan oke ngabe adong gabi jabar na susahat tang be ngabe sudi kan oke sip ngabe enggak ujungnya umak dan betuan nami Jadi tuita nasa huta sa kongsi Sarikat Perhalado dut pemerintah setempat limas nunga tunggu olas di rohata di bawah tikyon asimarohani Tuhan tangyang mata gugu tuwa mata debata ang giat asirohani Tuhan gini kopari opudauton manang di dia penasida maringanan setoktong malam ditabay debata kapasariat dinasida dut hai pasok nyak perdagingon asan wak pemak pada nami nah ujungan nami maulaw nami tinahomban na buwal tiyo binatapang hatan nangyari sidak kikuan enggak dia melatih obi amang enggak terus suka mau jadi tinahomban ng buwal tiyo binatapang hatan badamang magodak si tiyo las padu ito hatan Pengurus Nibuta, Kutamuang. Songoni matong dihita akan mardonga tubuh di someta saluna asa tapapun tu asu tebulun hita na mardonga tubuh tapa hatok mak ngali waktu tak di someta toratok mai taro hita na mardonga tubuh hita suhut di sudi Isok kita atau pita pahatop pita pahibas sida. oh lo tapa ibas hita mak hita na mardonga tubuh sama sudi jong asa di papuhon lemat wa hadulitai Jadi itu kita lamar-lamaran ki. na dia nak kisi jongga saja jongga Pane dori bontok tu somma kita. nge dia nak kisi Asara papuk kita. halo Tu borani hasuhuton. mas jongga saja hita Tu kita situr sude inama. Jadi terban lo saja ro bisa tidak son asa mangapun dosa buruh homa mewakili oke semua son iya mangapun
Ngatur sokau mak raja di nungat tubuh asa hatop pita mardos diro hama hita hahapar tubuh mak madokon iya oke Asalas boy do hata honon nak kini dia sisuan ni situs di. Kamu mah. nah be mamang Jadi soni mak. gabe raja di nungat tubuh Barjolo hita madok mauliate tu amat tare bata perdengan bahasa. Natok tong madongan hita manipat sadarion. Dilihat do hati uron. Dohot dame. Songon hata ni situ tu nama dokon. Silala nuruhuruk silala naik toba. Danga dong nama rungut-ungut. Salhut do hita marlas niro. tutu Dangalani gugutta manangalani malottai. Alai asini rohani tuan debatado natok tong madongani hita salhutna. Disok hame jongjok siap bertubuh situr salhutna. Dohonon nami tu hamuna bonani hasuhuton. Laut tama na tua no pudaut na burjot tu inganan persatok kinani. Nuk tabataruan noni bana atong pos dorohanami. Sian hami dongat tubuh muna. Asa tok kamu. Di bagasat dame duksa anon hita dijabu. Manalaho manota akan hobbar tu napaborhaton pudau dolion. Asa anggia jupang dihamu soni dok ina tua-tua. Balitak pagabe tu madakot sitaruan. Arimuna magabe salhutna. Moro denggak kamu masih paululu. tutu Lasong nima. Diaka. Pasu-pasu na pinasa ni. Amat taraja inatta suripada. Raja ni tulang, raja ni hula-hula siat turu satu tugijang. Asa apu hamumayan non hot martongani jabu. Ape mayat tong di abaramuna. Peak di barsa bubuamuna. Tuhuk di abaramuna. Asar hormat tok songon hatari pangapun. Nauk 10 sada, jumali 12. Nauk 10 pitu mai itu jumali 10 alu. Hata panggabe perhorasan na pinasa yamak kata raja. Dot inat tasuribada. Asa apu hamu mayatong hot martongani jabu. tutu Asa pangaponon hupasa time matu hamuna. Apu hamu manauli ahit tamu manarenggan. Soni masyak kami pertubuh salhutna. gabe homa mewakili boru Mulia tema di Tuhan, mulia tema nang dihita saluhutna. Dihamuna tulang nami, opung nami saluhutna. Mulia te gurang dodoron nami tuhamuna. Ala di pudai hamuna hami. Terlumu membina pernihalak laikon. Asa tu hari-hari namangiut. Gabe terhibur ak laikon. Saya kena lungus dan nasida di perboran itu lakon. Nang song-songon di hawa karong asahuta. Limas. Saluhut na mate na ibadohi hami. Mula tigadang rata hamuna. Ngatung loja hamuna. Pature-tureon. Sude sikop dua kamu. Di sude na nagtarbalos sami. Diakka hamu tulang nami pung nami saluhut na. Nang song-songon niya kaparhawas. Nang natutuan ni huta. Tahu yang nami tung tutuhan ni. Sayang dia mahera rasa-rasa mo saluhut na. Jepang matong kana ni luota 7 lonon. Asa songon kon na tua-tua markon nami. Ay marjulak-julak main na julak-julak main tiba tuta-buta. Suyak ka naul pasu horas pasu gawe nang pinasaha mo na to ami. Ya buhamu may martongan ni jabu. Matutu. Soni ma atas yan. Melatih matutu tadok tutuani perjolo sehari. Tu bapak nami, tu inong nami, tu puku. Saudara